رسول الله سبيلك لم بين ولا شيء مركز مجلس عليه سلام ورحمة الله على سبيل الكرامة أبو محمد أمين بدل سيم الزين بن ولا سوار البني وصلى الله حبيب محمد بن علي بن العذروس لري أبينا وأمهاتنا مشيخا وعلى من وقام لهم وجاهد مسلم لهذه المجلس أن الله جل وعلا ورحمة الله درجات بالجنة علينا ونعمنا من أجل جيراننا من بركاته من بركات من والي مسلم ونبشر ونبحنا وكرمتهم ويحشرنا في زمرة ويتوفنا على عيوننا وصد عذاب ولا حساب رزقنا فهم النبيين حج المرسلين وإلى ملك المقربين رزقنا العلم والدنيا والمساقب والزكاة وسخاتمة السخاتمة وسلنا بالنبي سيد سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين إياه نعبد وإياه نستعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة نبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي. دستور dari sukum ala sabilin niyati bihi ankum bahashara fanada faqala wa idha tutla alaihim ayatul rahman kharu sujada wa buqiya wa bil fadhiya fatahajil zakaruna wa bil almin nabri alima qulubana Allah wa syahadana bil yaqin ya qawi ya matin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala atas nikmat Allah yang Dia berikan kepada kita, atas pertolongan yang Allah berikan kepada kita, sehingga kita dapat berhadir di majelis kita ini, majelis yang mubarakah, majelis zikir dan majelis amal serta majelis ilmu, yang mana kita dapat mengalahkan nafsu kita yang merasa lelah, nafsu kita yang merasa uyuh, nafsu kita yang ngantuk, nafsu kita nangkulir, kita paksa, akhirnya kita dapat berhadir di majelis berkat pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala, dapat kita berhadir. Alhamdulillah. Salawat dan salam selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat kerabat pengikut wilayah-wilayah yaumil qiyamah. Malam ini ada dua pendapat, ada yang madahkan hidup sehari, ada yang madahkan malam terakhir di bulan Safar. Nang malam terakhir di bulan Safar membaca Yasin dengan salamun qaulun birrahimnya 313 kali. Nang malam sehari berarti malam ini sudah hidup Rabiul Awal. Terserah aja ya kalau yang jelas gembirakanlah hati kita menyambut bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang kafir sendiri pun apabila dia gembira dengan kelahiran Nabi, dapat syafaat Nabi Muhammad. Apalagi kita orang Islam ya kalau gembira kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika datang bulan Maulid itu hendaklah kita berusaha itu senang dengan kelahiran junjungan kita Nabi Muhammad. Paman Nabi Abu Lahab ya kalau lah,
yang ada di surah Al-Lahab, tabbat yada Abi Lahab, celakalah kedua tangan Abi Lahab. Abi Lahab itu kan kada beriman dengan Nabi, cuman ketika Nabi lahir senang, ketika Nabi lahir himong kemenakan lahir. Beliau setiap malam Senin dapat keampunan dari Allah. Apalagi kita gembira dengan Rasulullah. Itu nang malam sehari, nang belum sehari malam esok. Ya kalau sama aja. Melanjutkan kajian kita kitab Kaifa Takunu Ghaniyan halaman 8. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulamihi wa hasyarana fi sumrati fid dharain amin. Al-kasbul madhmum, usaha yang tercela. Nah, pertemuan yang lalu usaha nang terpuji. Sekarang ada usaha nang tercela. Jadi usaha itu dua macam, usaha nang terpuji dan usaha nang tercela. Dianjurkan oleh musannif Habib Muhammad bin Alwi, bila usaha tercela presiden jangan digawi, karena setiap pekerjaan yang tercela itu mendatangkan mudarat baik gawiannya maupun hasilnya. Bismillahirrahmanirrahim. Innal Islam hasa 'alal 'amali wal kasbil halal. Bahwasanya agama Islam itu hasa itu maknanya memaksa atau mengajak, alal amal atas bekerja. Nah, jadi agama kita tuh kada menyuruh kita tuh apa namanya yuk berdiam berada, harus kita tuh berusaha. Jadi ada ikhtiar kita berusaha. Apakah gawian? Jangan mahayal aja, jangan, atau melamun aja, jangan. Karena kita makamnya kada sampai lagi. Jadi antara begawi lawan amalan. Jadi amalan dibaca, gawian digawi, ada ikhtiarnya. Jangan beramal aja, gawiannya kada. Pokoknya bila kita begawi dan beramal itu Allah di situ melihat kesungguhan kita, lalu di situ Allah memberi. Bisa jalan lewat gawian itu, bisa juga lewat yang lain. Yang jelas amal kita itu kadang memberi bakas, cuma tetap kita beramal, begawi, berusaha. Apakah usahanya yang penting? Usahanya itu terpuji. Nah, wal kasbil halal, dan berusaha yang halal, begawi dan berusaha nang halal. Ya, bila halal itu makanan nang halal itu membawa kepada beribadah. Tapi bila makanan nang subhat, apalagi nang haram, membawa kita kulir beribadah. Asalnya hendak rajin beramal, tak takinom banyu nang kada halal, tak takinom makanan kada halal, ya nampak ngoler tuh. Nah, jadi makanan halal itu membawa kita untuk beribadah. Itu cirinya, ciri tanda makanan halal itu. Dan menerangi hati. Ada menerangi hati itu pikiran kita itu cerdas. Bila kita tuh makanan halal, pikiran cerdas. Atau nang halal itu, nang kita makan nang halal itu bisa membuat kita itu kasyaf, orang nang tambus pikiran, dan orang lain kada sampai mikirakan, kita sampai mikirakan. Nah, itu penyebabnya adalah makanan nang halal. Tapi bila makanan nang subhat, adapun apalagi nang haram, nang nyata-nyata jelas ya tuh kada paham. Nah, itu jelas terang benderang ya tuh kada mengerti. Nah, karena tertutup pikiran kita oleh nang keharamannya itu. Nah, atau sebuah kebaikan, barang itu baik, nyata-nyata baik, ya tuh kita kada menganggap baik. Nah, itu juga diantaranya tuh. Wa abaha mumarasatul a'mali tijariyah, dan membolehkan perniagaan itu berlandaskan dengan syariat. Jadi tijariyah itu
berniaga atau berdagang. Sini sidin mencontohkan pekerjaan yang paling bagus itu berdagang, karena pekerjaan yang paling mulia itu urutannya itu berdagang. Nah, jadi pekerjaan yang nomor satu yang paling halal itu berdagang, karena semua nabi-nabi berdagang. Nah, jadi yang lain tuh tak ke bawah sedikit. Jadi nomor satu paling halal pekerjaan itu adalah berjualan. Karena berjualan itu di balik ada hubungan, ada ta'awunnya, menolongi orang. Ya kalau orang kada jauh mencari itu ada wadah kita, kada jauh orang cari ke Banjar ada wadah kita. Itu ada sifat ta'awunnya. Mana catatan kemarin berdagangnya itu nang wajar tadi itulah. Nah, mengambil hubungannya itu nang wajar, jangan kada wajar. nang wajar. Jadi nomor satu kehalalan usaha adalah berdagang. Jadi berdagang itu barangnya nang halal, dan jangan didagangkan barang nang haram atau barangnya itu najis. Jangan. Apabila benda nang najis itu kita bekerja itu menghanakan di pengalih aja, jangan dijual belikan, karena bila dijual belikan hukumnya menjadi kada sah dan menjadi haram. Syari'atan an takuna hadhil a'mal masyru'atan wa nafi'atan, dan menjadi syarat bahwasanya ini amal disyariatkan dan bermanfaat. Jadi berdagang itu paling manfaat sudah pekerjaan dan menjadi hukum syariat. Jadi orang bahari bila berjualan itu kada sembarang jualan, ada anunya, ada karyawnya. Orang berjualan itu ada biar orang jualan orang aneh pada orang, pada biasa saja. Itu dasar ada karyawnya orang. Ada nang Banyu lah dipindahkan orang di mana ke orang Mandak macam-macam. Nah, itu dasar ikhtiarnya kayak itu. Ada guru bahari sidin mau jadi bila hendak berjualan baca sidin jualan apakah? Bacakan sidin surah An-Nasr. Hendak membuka jualan dah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja 11 kali. 11 kali hanya fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Hanya buka jualan udah. Apa maknanya afwaja? Afwaja tuh bahasa kitanya tuh berjurut di tangan orang. Nah, apalagi gratis. Di tangan orang ya, apalagi gratis. Tuh guru bayar itu. Ini amalan tuh pian kayak ubat juga. Amalan tuh kayak ubat. Guru ini beri ini amalkan aja. Siapa tahu nama cocok lawan kita. Ya Allah. Aku aja mamalkan sudah belum jual kita berarti kada cocok lawan darah kita. Makanya dokter juga, dokter kan memberi bersuntik kita adalah dokter menjanjikan pasti sembuh. Kada juga ya kalau ikhtiar juga. Namanya cocok sembuh sih dia. Makanya paurutan juga. Nah aku aja buruk di situ aja kada mampan. Tapi lawan sidin aja cocok lawan aku. Jadi kok aku di situ kada cocok. Aku nang lawan sidin nang ini nang cocok. Nah itu sama dengan amalan, itu adalah sama dengan amalan. Jadi baca semua nama-nama anak kabul ya kalau itu lah. Nah itu nang berjualan. Jadi bacaannya tuh idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajanya tuh 11 kali afwaja sampai 11 sambung. Itu nang berjualan barang, berjualan diri lain. Berjualan diri kayak berjualan diri. Maksud berjualan diri itu supaya payu, nah lain berjualan
maksud supaya tuh supaya lakas kawin payung ngarannya bujang kalau nah itu amalannya aja Rabbi la tazarni fardau wa anta khairul warisi, baca 41 kali supaya lakas kawin dah. Rabbi la tazarni fardau wa anta khairul warisi, bacanya berapa? Minimal 41 kali sehari. Aman dak lakas payunya kalimat waktunya 41 kali. Mbah Johor 41, Mbah Asar 41, Mbah Maghrib 41, Mbah Isya 41, Mbah Maghrib, Mbah Subuh 41. Lakas payunya ada bahari orang bertanggung guru aja beri pengamalan aja ya aku ini sadar jaga udah umur nih kalau ada pinanan jadi lu surah yang amalkan asapian amalkannya dan asapian yakin dengan rahmat Allah Ta'ala amalkan sidin kada sampai setahun kada sampai sekitar 6 bulan aja. Di 6 bulan tuh sebulan terakhir itu sidin berkisah bertiga aja sidin hendak lawan aku dalam sebulan bertiga pian amalkan lah aja kalimat waktunya aja sidin ku baca berarti aku pian hendak bener itu aja baca sidin Rabbi la tazarni fardau wa anta khairul warisin. Nang belum beranak lah ndak lakas baca gitu aja nang belum beranak lah ndak lakas dah coba dengan syarat diulah mun belum beranak kada diulah kada mau jadi juga sampai diulah udah pulang nang lambat nang belum jadi nih bila sudah imbah tuh pret ya anu wasit nih imbah ngarannya jangan langsung jangan langsung bangun berebah setengah jam betis ke atas bujuran bujuran abahnya aja nang bangun tuh abahnya aja mamanya jangan mbah nang wasit pret aja wasitnya selesai kan abahnya aja nang bangun mamanya jangan berdiam setengah jam betis anda ke atas gitu nah ke atas bang nya juga ajar ilmu anu tuh rahim jauh nya kan setiap orang tuh rahim ada sama ada nampar ada nang jauh jangan dibedahkan dari banyak handap janganlah mau jauh ada marga handap panjang pang ada nah jadi amalannya Rabbil tazarni farda wa anta khairul warisin. Wa amal a'malud tijariyah allati ta'udu bid-darar 'ala al-fardi. Adapun pekerjaan-pekerjaan perniagaan atau berdagang yang mendatangkan dengan mudarat 'ala al-fardi atas individu atau mudarat seorang wal mujtami' atau untuk orang banyak masyarakat. Artinya yang kita jual tuh memberi mudarat lawan kita atau memberi mudarat lawan orang. Fahazihil a'mal ghairu marghubi fiha syar'an. Ini pekerjaan ghairu maghrub artinya dilarang bahasa kita itu. Kadiatan digambar ya dilarang padanya secara hukum syariat. Nah, syariat menganjurkan jangan digawi di sini. Kita berjualan bacang memudaratakan nang orang mang kita jual tuh walaupun ujungannya banyak jauhi di sini ya jangan. Nah, napanya kah gawian kita tuh. Tapi karena sini ada sidin mencontohkan lah, tapi nang dicontohkan sidin ini khilafiyah. Nah, nang dicontohkan sidin ini khilafiyah. Ada khilafiyah tuh ada ulama nang membolehkan, amun sidin di kitab ini mengharamkan. Jadi si pendapat sidin, nah, cuma ada nama membolehkan karena guru kita ada nama memakai. Nah, itu diantaranya. Wa yakunul kasbu min waraiha maskukan fi halihi, dan jadilah usaha dari hasilnya itu
maskukan ragu atau subhat di dalam halalnya. Nah, bila gawean kita nang usaha nang kita jual tuh memudaratkan lawan kita atau memudaratkan lawan orang, maka itu diragukan kehalalannya. Menggawean kita tuh pacang mudarat orang menjual apa? Macam-macam. Memang bisa memudaratkan orang tuh. Tapi mun parang adalah menjual parang itu mudarat aja kada, karena parang itu tergantung nama memakai. Iya kalau bila nang dibawa gesan bakal lahi mudarat. Tapi dia bila gesan bahuma gesan yang iwa manfaat. Nah, tapi jual korek api itu aja korek api tak. Bila gesan bemasak bagus, tapi bila mencucul rumah orang mudarat. Nah, ada beri orang menjual spiritus, lagi kita bisi lampu seterongking, menjual spiritus dibolehkan karena gasan lampu seterongking. Amun ini menjual spiritus, gasan apa? Nah, tapi itu memudaratkan ngarannya ya kalau bagi orang lainnya ada nang kadunya montal spiritus macam-macam ini leh. Spiritus dikinumnya. Nah, jadi itu mudarat ngarannya. Nah, jangan dijual jasiden, itu diragukan kehalalannya. Nah, yumkinu qawlu bi anna tijarata min syurakati ad-dukhanna. Dan mungkin perkataan artinya terjadi mungkin kesepakatan, artinya ada nang sepakat ada nang kada bi anna tijarata, bahwasanya perdagangan masyarakat dukhan. Nah, ini sidin mencontohkan orang lebih jual rokok jasidin. Nah, ini sidin ampun musannif nih Habib Muhammad bin Alwi bin Umar Al-Aidarus. Ini sidin kada membolehkan orang berjual rokok. Sidin ini sidin. Tapi guru-guru kita banyak yang berokok. Ini para habaib itu ada nang membolehkan berokok, ada nang mengharamkan berokok. Artinya nang menganggap kada halal jangan berokok, nang menganggap halal silahkan. Itu artinya kada ada nang paling bujur, kada ada nang salah, kada ada. Adanya karena khilafiyah. Nah, tapi kalau pengarang kitab ini sidin mencontohkan ad-dukhan rokok jasidin. Nah, ini sidin lah. Zaman bahari gitu juga. Waktu ulun di Darussalam bahari ada Habib Umar bin Salim datang ke Darussalam cara masidin bahasa Arab pasti cara malah, tapi ada penerjemahnya. Pada kasidin jin ibrit kencing ibrit jasidin. Orang meisap rokok pada kasidin meisap kencing jin ibrit. Habib Umar. Tapi saat itu juga guru masih hidup, guru sekolah masih hidup. Justru guru sekolah berokok sih dan. Artinya apa? Iya hilafiyah ngarannya. Siapa nak kada hendak silahkan kada. Siapa hendak silahkan meisap. Nah tu hilafiyah. Jangan mang kada nama haramakan lalu menyalahkan orang, jangan. Nah, itulah fungsinya khilafiyah. Itu zaman dulu seorang menemui zaman itu tuh. Nah, Habib di Darussalam ceramah. Sementara itu Darussalam banyak juga berokok. Habib Umar. Nah, karena waktu itu fatwa di Mesir, fatwa Majelis Ulama Mesir mengharamkan. Sementara di negara lain ada menghalalkan kan gitu. Nah, jadi ada istinbatnya gitu. Nah, jadi tergantung hati kita masing-masing. Ya kalau persis itu sama dengan orang berjual lading gede ya toh. Nah, untuk apa lading itu? Ketika kita nukar lading gasan apa? Amun nukar lading gasan hendak membawa orang bakal lahi. Nah, lalu haram jadi nukar lading. Nah, sama rokok tadi. Amun berokok gasan koyo-koyoan, berokok gasan
apalagi mabuk-mabukan ditambah apa nggak jadi haram. Tapi kalau borok gasan memanjangkan pikiran, ini ada kalau orang borok tuh model kayak menerawang gitu sih. Itu jadi sebuah keharusan. Nah jadi tergantung nih niat, jadi tergantung. Makanya lu katakan dari awal yang dicontohkan sini adalah sebuah khilafiyah. Tinggal kita jaga memakai nama ya. Nah seperti itu. Memakai boleh. Nah aman abah guru tuh isyaratnya sih dia ulun seorang hadapi abah guru sekolah tuh rokok sidin bari bintol, bintolnya bintol biru. Sidin kan ada lagi bapak bedus, rokok sidin itu bedus. Ada gampang sehari itu sampai 3 biji sehari sidin. Abah guru sekompol untuk bahari ingat benar. Waktu masih di Karaton belum di sekompol lagi. Sidin bisa berokok tuh kebul. Wah, ternyata apa? Itu sarana sidin menutupi kekasyapan sidin. Kenapa guru itu bila melihat makitanya, sidin kadang melihat muha kita nih. Sidin melihat isi hati kita nih nah. Supaya aku jangan maitirat dengan orang, sidin aku lindungi mataku dengan berukut nah. Melindungi matanya supaya jangan teitihi orang nambah salaman nih nah. Jangan teitihi nang macam-macam belang macam-macam Tuhan. Nah itu jadi berukut nah gitu dah. Jadi lalu ada khilafiyah ngarannya. Nah, jadi tergantung nih niat tadi. Intinya dalam sebuah kajian ini bila kita berjualan apa yang memudaratkan ke orang jangan dijual gitu. Tapi bila menyenangkan orang silahkan dijual. Nah. Wal mutajarah bi baliqatin, dan perdagangan itu membantu merusak daripada orang banyak. Nah, ini ujar sidin lah. Allati la takhlu min syubhat, yang tidak terlepas daripada syubhat. Nah, jadi sidin menganggap rokok ini syubhat dia sidin. Fal afdalu lil amil bi misli tilkal mawaqi ayyubri'a nafsahu 'anit tijarah. Maka paling afdal bagi orang yang mengerjakan ini pekerjaan seumpama itu kejadian, hendaklah dia melepaskan dirinya dari perdagangan itu. Fi hadzal majal, ini perkara. Liqauli Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena sabda Rasulullah, da'ma yaribuk ila ma la yaribuk. Tinggalkan sesuatu yang meragukan kepada sesuatu yang tidak meragukan. Nah, lalu ada nang boleh, ada nang kada boleh. Bingung ulun aja. Nah, bila bingung jangan digawi. Nah, kayak itu. Nang digawi itu nang nyata-nyata aja. Yakin aja aku boleh, ini dalilnya nuruti guru. Yakin kada boleh, jar habis kada boleh. Jangan itu. Bila ragu-ragu jangan jual. Jadi harus yakin kita. Begawi itu harus yakin. Waqad afta adada man minal fuqaha, sungguh telah berpitwa kebanyakan para ahli fikih bi anna tadkhina waliqatun, karena bahwasanya merokok itu merusak jasadnya. Ya kalau di rokok ada tulisannya apa? Merokok merusak jantung, jarle. Nah, itu menurut kesehatan. Nah, itu pandangan sidin. Wa ma yuaddi ilaiha makruhun, dan barang yang membawa kepadanya itu adalah makruh, dibenci. Wa qala ba'duhum, sebagian mereka haramun. Nah, ya tadi sebagian mengatakan haram. Nah, jadi ada nama sidin kada sini, kada sidin subah anunya. Nah, mubahnya kada. Sidin dua macam aja. Bila kada makruh, haram ni sidin lah. Nah, terserah kita aja tempat mana menempat Habib sampai baru kopian. Empat guru kita ayo aja berokok. Tergantung niat tadilah. Walizalika tansahu bil ibad, atau misalnya pian tu nyata-nyata betuk, nyata-nyata nang sakit, jangan dipaksa. Itu jadi haram jadinya. Nyata-nyata sakit jantung dah, misal pulang rokok kawan, pas bertambah kohol-kohol, nah jadi haram jadinya. Jadi
Jadi kita jenang menyudahinya. Walizalika tansahul bil ibti'ad an kulli ma fihi raibatan. Oleh karena itulah beliau menasihati untuk menjauhi dari tiap-tiap sesuatu yang meragukan. Nang meragukan terus jauhi. Jadi baharipian ada salah satu pekerjaan menang meragukan tuh. Ada nama membolehkan dan meragukan. Ulun bahari ingat waktu di Pasayangan Anyar masuk Darussalam tahun 88 menyewa di Pasayangan badataya rumah lengan almarhum guru amal yang meninggal di Makkah. Jadi banjir rumah nih, banjir kediaman nih banjir sampai dalam rumah ini ingin pinggang jadi bermeja, jadi di atas meja ini tilam karena rumah ini pinggir di belakangnya pohon. Rupanya banyak iwak nenekan traktor masuk anakan iwak, anakan haruan. Nah, anakan haruan. Jadi ulun ini dengaran mahir di kampung melihat anakan tuh kayak dahaga pilawa dopang, kayak kita jadi pemaan ada. Kalau anakan haruan tuh lu mencari tangguk kayak hendak mengokot. Nah, jadi kita ulun dari pasar banjir di halaman rumah. Anakan haruan banyak, ngaran mahir menangguk, ambilnya nang diambil rangsang, dia dapat bisa tangguk, pendukan dia bisa tangguk, ambil rangsang masih, akhirnya ngaran mahir jadi kampung, dapatlah seunggukan anakan haruan dengan, nah halus kadikan tu kan anakan berita litar parak. Jadi merasa banyaknya lalu bagi dua memberi perguruan sebelah badatnya rumah perguruan bukai lawang guru salam nah guru alhamdulillah dapat anakan haruan nyaman gesan pian guru alun beri pian separuh seorang kita. Akhirnya apa sidin tadi ya guru nih titik banyak mata guru kamang titik banyak mata nya ulun dikiobin sepian sidin mengion sepian di sini. Ini anakan sidin, anak ikam sidin kawin kan benak, diambil anak ikam nangis ke ikam di sini. Kayak itu sidin bersuara nangis ke sidin anak ikamnya, nangis gede, beli kakan di sidin, jangan lagi. Nah, beli kakan di sidin. Ini guru banglah, menpian nurutnya sampai pincar anak iwak. Ini guru lah. Nah, belum lepas. Nah, lalu malamnya belajar kitab Usburiyah yang masih di kisah burung lalu kisah tamasuk sidin mauya bandan arwah abah udah sakar cuma bandan itik unjun sebutin kiri kanan kan udaknya kalau sarang haruan nih kan banyak ber suruh itu kudok sisit kenal haruan. Nah, jangan disiden haram disiden. Ini guru kan. Jadi pas mbah kejadian deh ya. Man iwak dikira jadi dilepas sama guru mana ngati deh dilepas anak iwak deh. Buli ke rumah, buli parayan Darussalam sampai ke rumah arwah abah ini. Ngaran mahir membendan dapat haruan bendan pun kena kenal terus kiluan rata-rata tuh dipanggang nang begeri kana. Nah, Pak Najisin pas orang mata pura datang makanan jaruh abah makan sepadinya hendak makan tuh ulun itu ingat kata-kata guru kamalnya Jisidin jangan lagi Jisidin membendan mengambil mamanya anaknya siapa namanya menjaga habis anaknya ada pemulaan tadi mengambil anaknya umumnya kasihan ada membendan ini mengambil mamanya anaknya kasihan. Nah, padahal kan abah jar guru baik ada boleh. Nah mulai saat itu roh abah taubat sedih ampih jabah manu membendan bahari ingat bener tuh saat itu ampih sudah membendan jadi itik tuh digeduh sekanya itiknya tuh banyak gena bahari itu. Nah itu namanya sesuatu perkara nang syak ngarannya ragu ya lah ada ragu tuh ada nama membolehkan ada nang ada membolehkan. Nah jadi tergantung kita aja lagi tergantung kita. Makanya orang baru bila anakan iwak orang napa marasan itu bila mau jundus saya kongin makanya coba jangan keduanya ada kita anak sing habis
Ngejar hanya nalaki dapatnya halus ya. Ada lagi dia nang gara mamanya. Tuh kita ada ya Allah. Jadi kita berperasaan itu. Nah itu termasuk sesuatu perkara yang meragukan. Walaupun itu binatang bujur, tapi di balik itu ada binatang kan sama dengan kita juga, sama pada makhluk Allah Ta'ala juga gitu. Nah ibarat kita mengambil tuh seikong aja diambil, seikong aja, jangan kedua-duanya gitu. Nah jangan kedua-duanya tunggu bahari. Nah cuma andai kedua-duanya tuh kada haram juga bang, orang pikir ya kalau kada haramnya bang, cuma apa dah ya model perasaan halusnya lah kayak itu ya. Kalau perasaan halusnya itu sama dengan memisah ayam sama pian tuh bila begaduhan ayam, anak ayam nih jak ibarat ayam nih kalau bahasa manusia itu masih nyusuk lagi lah, itu jangan pian pisah lah namanya tuh, jangan. Kalau pengen anaknya dipisah sebuah kurungan namanya suruh bintalu pulang, suruh baleki pulang biasa. Anaknya halus kerja tuh jangan. Sariki guru juga itu. Nah, tuh. Walaupun halal cuma meragukan tadi itu ya Allah. Meragukan halal aja Pak, cuma meragukan. Adalah situ secercah kasih sayang kita lawan makhluk Allah Ta'ala. Karena ketika kita sayang dengan makhluk, rahmat Allah Ta'ala datang kepada kita. Sayang juga dengan kita. Bila kita tuh halus punya perasaan, Allah pun memberikan halus perasaan juga lawan kita. Nah ini maksudnya ini menjauhi sesuatu yang meragukan, wasyakin dan wadararin dan memudaratkan. Nah itu kan memudaratkan ke orang-orang. Nah lain halnya ayam nang kada banaknya ada. Kalau ayam orang begeduh ayam pain talu itu kada apa-apa itu, ambilin talunya itu ayam nampihin talu. Tapi bila sudah banyak jangan dipisah anaknya, kecualinya seorang sudah nama misah, hanya mamanya dilakiakan bahasa ini hanya nang kayak genggam 2-3 hari dipisah ada anaknya, suruh pulang balik mamanya jangan. Wal bahsu 'anil a'mal, dan kalau maknanya tuh membahayakan badan. Nah pekerjaan yang membahayakan kita tuh dijauhi. Wal masra'atut tijariyah, dan disyariatkan secara dagang berniaga. Allati ta'udu 'alal mujtama'i bin naf'i, yang kembali kepada masyarakat banyak itu dengan manfaat. Jadi pekerjaan itu apabila semakin banyak yang memberi manfaat, semakin mulia pekerjaan kita. Apanya aja, semakin banyak yang memberi manfaat yang kita gawi, semakin mulia pekerjaan kita itu. Misalnya kita menapali luang, jalanan udah berlubang, lalu kita tepali, berarti kan semakin bermanfaat. Nah berarti itu semakin berberkat lawan kita. Wa tusaidu afradahu 'alal 'amali shalih, dan menolong secara individu atas beramal-amal yang saleh. Jadi pekerjaan kita nang memberi manfaat lawan orang itu namanya amal saleh ngarannya. Jadi ada amal saleh itu, di balik usaha itu ada amalan saleh, artinya bermanfaat kepada orang. Apalagi jualan itu bahan-bahan pokok. Nah bila bahan pokok itu nilai, selain nilai tijarah, nilai ibadah berjualan, tapi ada nilai ta'awunnya. Makanya bila bahan pokok itu jangan terlalu larang. Banyu bahan pokok, apalagi selain pada banyu, api bahan pokok juga ya kalau bila kada api kada kawa memasak, bila kada banyu kada kawa masak. Nah itu bahan pokok pada gas itu api juga ngarannya lah. Nah, kalau gas kan api juga nilainya. Nah itu bahan pokok bensin. Wafil hadis, dan menurut hadis
manittaqa syubhat, barang siapa menjauhi nang syubhat. Jadi pekerjaan apa aja nang syubhat itu disini kita jauhi. Arti syubhat itu ragu. Nah, halalkah kadakah, bermanfaatkah kadakah, itu ragu ngarannya. Pokoknya bila ragu tuh jauhi di sini. Maka istabara'a li dinihi, maka orang yang menjauhi syubhat itu dia mensucikan agamanya. Nang syubhat itu mensucikan agamanya. Nang syubhat, nang makruh pasti ada mudarat. Nang syubhat dan makruh itu ada mudarat. Makruh itu seperti terlalu dingin, makruh. Terlalu panas, makruh. Terlalu padas, makruh. Nah, makan lombok bersama tuh nang sadangnya tuh makan lombok tuh misalnya 4-5 biji. Ini kadang makan lombok selawi biji, apalagi belipel berapa aja. Ulun pernah bari namanya apa tuh, karepek setan ngarannya. Karepek setan, apa ya karepek setan, sekalinya padasnya liwar. Ini kayak hantu. Di Banjar Baru ada orang menjual karepek setan. Ya Allah ya Rabbi, sekali ulun makan bahiraan langsung. Orang tua kan kakanak kan sadar remajanya tujuh ang seorang tak tahu makan ya nang bahiraan dari nadunya setan. Di Jawa Timur ada juga, ulun pernah ke Jawa Timur makan nasi jangan makan nasi juga, cuma iwaknya rawon, namanya rawon setan. Itu di Surabaya ada, mungkin ke Surabaya, sehingga kita ke rawon setan. Ya, ini kisah nang zaman hantu-hantuan tuh. Sakalnya Pak iya deh, sakalnya nang rawon setan tuh lumbuk, padas luar. Jadi kita aja nah. Jadi bila ada bakso tidak padas, bakso setan. Jadi nang padas itu setan. Nah, itu ada mudarat samaan. Jadi nang terlalu panas mudarat, terlalu dingin mudarat, terlalu padas mudarat. Apalagi nang punya bila sifat terlalu itu ada mudaratnya. Nah, makanya dalam agama itu khairul umur awsatuha, nang paling baik itu sesadangnya adalah nah sama bisi bini itu terlalu bungas itu mudarat juga. Ada kawan guring dikuringi orang terus bini tiwas terlalu bungas jadi bini ya kalau mudarat mudarat juga. Lakian terlalu bisa laki terlalu bungas mudarat juga. Banyak dia di sana hendak lawan lagi seorang harus cemburu dan orang tiwas bisa laki terlalu bungas sama tuh. Jadi terlalu tuh pasti mudarat. Nah, jadi hidupnya jangan terlalu sesadangnya. Khairul umur awsatuha. Jadi barang siapa menjauhi nang syubhat, dia menyucikan agamanya, wa irdihi, dan dirinya. Nah, ya kalau dirinya itu bila menjauhi syubhat dia mulia. Wa man waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram. Siapa yang jatuh di dalam syubhat maka dia jatuh di dalam yang haram. Jadi nang ragu itu jangan diambil. Kita berjalan ke Pokmaan, tahaga duit di Pokmaan, nyata-nyata lain duit kita. Jangan diambil penurang. Ambil aja tunanya, tak ambil duit syubhat ngarannya. Walaupun orang kedede kiri kanan muka belakang kedede diambil, itu namanya tak ambil duit syubhat. Karena mungkin duit sorangannya gugur kalau mungkin lah gugur duit datang dari langit, ada mungkin kalau itu namanya syubhat. Termasuk kita menjatuh, ya jatuh itu syubhat. Menjatuh, dalam yang menjatuh, asam gugur, limau gugur, punya buah gugur lah gitu. Nah, nyata-nyata kita tuh kada ada bisi pohon mengambil kita, sedang pohon tuh ada tumbuhnya di mana, di tanah si pulan
ampunnya ada si pulang, lalu buahnya gugur, kita ambil, aku menjatuh aja. Tuh mulai bahari tuh ingat menjatuh tuh seakan-akan bila menjatuh tuh halal ya. Seakan-akan halal. Siapa nama halal kan? Ya halal. Nah, artinya tuh syubhat. Kenapa? Karena sebagian orang bila menjatuh tadi sidin kada pakai. Sidin kada pakai juga aja lebih daripada sidin kada pakai. Ada yang buruk kok ambil nah artinya kan syubhat tuh. Nah amun hendak aja ambil dulu beniatkin aku bapadah lawan ampunnya. Nah bapadah itu boleh itu boleh nah tapi beniat bapadah atau beniat bila ampunnya mencari ku ganti nah itu boleh. Misalnya kita tahaga barang tuh mudah buruk, misalnya tahaga pisang setandan gugur adalah pisang setandan gugur ada orang bawa mobil laju nah amun diletakkan buruk kalau pisang dah daripada buruk sia-sia ambil tapi niat bila ampunnya mencari ku ganti nah itu boleh makan tapi berniat bila ampunnya mengambil bila ampunnya mencari ku ganti hadang sehari kadada 2 hari kadada seminggu kadada setahun kadada nah berarti halal. Tapi bila seminggu adalah jurang minggu lalu harga melihat nang ciri pisang sakandan dah jatuh si anu tuh aja mengambil nah datangnya bayar tak banggar tak baru halal. Nah itu apabila benda nang jatuh nang cepat buruk. Nah tapi kalau benda nang jatuh barangnya tuh awet, barangnya tuh utuh kada aluk utuh ngarannya kayak benda kan kayu apa apalagi duit kan utuh benar tuh duit kada betah di depan duit itu buruk. Nah kalau kita ambil nah berarti jadi jaminan kita itu duit itu. Dalam hukum fikih bila benda nang jatuh itu kita dapat kita tuh disuruh mengumumkan selama setahun. Siapa ada merasa kehilangan duit seanu kita umumkan bilang siapa kehilangan sampai setahun kada dana mengakuinya nah barulah milik si kita penemu. Nah baru kita pun kita sudah diumumkan setahun amun kada diumumkan berarti kita ambil ampun orang. Nah selama belum ada itu subhat ngaranya barang tuh selama belum ada tuh namanya subhat. Nah jadi kita dianjurkan menjauhi dari perkara-perkara nang subhat. Ada subhat itu samar tadi. Jadi hindarilah jadi dalam berusaha usaha nang paling halal itu berdagang dan janganlah jadi berdagang jualan nang syubhat karena berdagang itu usaha nang paling mulia dan usaha nang paling afdal karena para nabi-nabi berdagang. Summa qala mawaqifun min hayatis sahabat. Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan Allah berikan keberkahan kepada kita. Allah memudahkan segala urusan kita, meluaskan segala rezeki yang halal lagi banyak lagi berkat, ditulungi dalam taat amal ibadah, banyak umur sehat walafiat, selamatkan dari fitnah dunia dan fitnah akhirat. Wa ala hadhihi niyyah wa ala kulli salihah sirrin nabi wa nabi sirr salatul fatihah.